Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр. Алайди гатун вахт я. Гатун вахт лагьайтӀа, чуьлдин кӀвалахрин къизгъин вахт я. Лагьана кӀанда хьи, чи Сулейман-Стальский район хуьруьн майишатдин, райондин агропромышленный хиле кьве СПОК-ди, хуьруьн майишатдин 24 карханади, са шумуд лежбервилин майишатри, 960 кас арендаторри кӀвалахзава. ГьакӀни суьрсет гьасилун патал, халкьдиз суфра девлетлу авун патахъай кьилди куьмекчи майишатрини чпин пай кутазва. Къе чун атанва Кьасумхуьрел, гьа ихьтин вичин сала гьар жуьредин емишар гьасилзавай зегьметдин ветеран Мусаев Муса Аюбовичан патав. Исятда чун гьадан сала ава, чна гьадахъ галаз и чи салакай, чуьлдин кӀвалахрикай суьгьбет ийида. Муса Аюбович, квез салам алейкум. Алейкум салам. Чун гзаф шад я хьи, куь хьтин зегьметчи инсандин патав мугьман хьуналди, чаз куь фадлай чизвай кас я. Чаз куьне ихьтин сифтедай лагьана кӀанзава, чаз чида хьи, куьне яргъал йисара и вири уьлкведа машгьур хьайи Кьасумхуьруьн консерверный заводда кӀвалах авурди я. Чаз чи къенин и суьгьбет башламишна кӀанзава, вуна гьа заводда кӀвалах авур йисар куьрелди рикӀел хканайтӀа. Юлдашар, 61 лагьай йисалай кьулухъ за консервный заводда кӀвалахиз башламишайди я, гьамани ящикар ийизвай тарный цех лугьудай цехда. Ахпа ящикар ийизвай тир? Ящикар ийизвай тир только. Ну, чавай жезвай, амма чӀехи нормаяр ийизвай чна, чаз кепекарни авай тир, вини кьилин нормаяр авурла чаз премиярни авай гьар вацра. Ахпа чун гьадал рази жезвай, чун вучиз лагьайтӀа гьахьтин пулар масанра чавай къачуз жезвачир, чун гьа дуьз пенсиядиз фидалди, 95-й годдалди за гьана ящикар авуна. Ящикар авуна, вижевай тӀварарни гана заз, гила тӀварар патал кӀвалах авур туш чна, вучиз лагьайтӀа чаз зи хизан хуьдай кепекар къазанмиш жезвай чка тир гьам, 200-250 манат пул къвезвай заз гьар вацра. Ахпа советрин девирда чаз чида хьи, Кьасумхуьруьн консерверный завод неинки Дагъустанда, гьакӀ Советрин Союзда кӀвенкӀве чи карханайрикай тир. 13 сеферда чи консервный заводда вини кьилин совет гьукуматдин пайдах къачунвай завод я. Гьамиша хъсан планар авай, планар ийизвай тир, хъсан передовой ам тир ман, завод тир. Чи Дагъустанда консервный заводрин объединениедин абур арада. Гьа заводда куьне кӀвалахдай йисара шумуд касди кӀвалахзава? Абуру лугьунриз килигайла, студентар тӀабур 1200 касди кӀвалахизвалда, кьвед-пуд сменада кӀвалахзавай тир. Мас, беспрерывно. 25 миллион продукция гузвай заводди. Вири жуьредин, ибисри, томатный сокар, маринадар, компотар, вири, вири, вири. Халкьдиз гьи вуч герекзаватӀа, гьакьван гьакӀ шейэр акъудзавай тир гьана. Чаз чида хьи, гьа заводдиз рахадайла, атӀа Советрин Союздин маса республикайра, гьатта къецепатан уьлквейра, Болгариядай квез делегацияр къвезвай тир, таниш жеда и кӀвалах тешкилнаватӀа, гьадакай менфят къачуз. Ну, гила чаз, гила кьван чун атӀа къерехда авай тир инал, муькуь ана под мостом кӀвалахизвай тир, машина къере. Ахпа гьахьтин кӀвалахар авазвай тир, вучиз лагьайтӀа завод передовой тир, тамашзавай ман абурун кӀвалахриз, абуруз, ибур чибурни физвай масанриз, гьахьтин абур авай тир. Чаз чида хьи, Муса Аюбович, ва куьне гьа консервный заводда кӀвалахдай йисаралай башламишна куь и хуьруьн майишатдихъ галазни алакъа авай кас я. Куьне и куь гьич тахьайтӀа куь кӀвалерихъ галай сала хъсан багъ кутуна, куьне чаз и куь къуншийри, хуьруьнвийри лагьайвал, куьне питомник кутуна, къелемар гьасилзавалда. Да, питомник кутуна жегьилзамаз, питомник, за армиядай хтайдалай кьулухъ са кьве йисалай за башламишна питомник кутаз. ТӀимил-тӀимил вердиш хьана, практика хьана ма. Ахпа завай авай хабарар кьаз, 55 йисуз за зи ана къелемар гана халкьдиз. Куьне гьихьтин къелемар гьасилзава? Ну, къелемар гьасилзавани, амма гьихьтин тир, секрет авай тушир, например, садра чиг хьайи вядеда вуна ийизвай кӀвалахин къайда вучиз жезва, виликамаз гьазурвилер авуна гьар йисуз, вичин гьазурвал авуна амурла, постоянно са аман авачиз, перерыв авачиз къелемар гуз жезва ма. Вучиз лагьайтӀа са тӀимил кьван къайгъусузвал авуна, гьазурвал тавурла, например, ана цайи цилер, тӀа рекье тавурла тӀур гудай шей, адакай къелемар жедай туш ман. Постоянно гьам гьадан гуьзчивилик кваз, гьа кӀвалах, гъавурдик кваз, гьа кӀвалахар авунвайди я чна. Куьне питомникда цилер цазвай сифте, ахпа экъечӀайла къелем тӀур гузвай. Зулуз жеди къелемар гузвай тир август вацра. Куьне йиса гьикьван къелемар гьасилзава? Йиса са 500-600 къелем гьар хъуьтӀуьз зулухъди, 500-600 къелем, ну, гила кьилди ийизвай тир, за маса куьмек авай тушир, ам вини кьил тир. ХьанатӀа гила самбарни кӀан ийидай я, ахпа 500-600 къелем гузвай гьар зулуз за. Къелемар къиметни 3 манат тир, вижевай кепекар. Муьштерияр авани къачудай къелемриз? Ава, ацӀанвай тир, кӀвализ къвез вирида, садрани базардиз акъудай туш, вири зи чизвай ман адрес. Хабарар кьвез, хъсан къелемар гьасилзава, гьакӀ хьана квез муьштериярни чкадал ала. Да. ГьакӀ авай тир, кӀвалах авуна, я кагьулвални авунач, я гьукумат кӀвалахални кагьулвални авунач, я жуван кӀвалени. Куьне гьа къелемар гьасилунин кӀвалах куь хизанда, масада, къуншийриз, маса ксариз чирнани? Чи стхада аяларни хьана инал, садазни чпи чирнач. КӀан хьанач а кӀвалахар. Шегьеррихъ ялна вирида. Шегьер кӀанзава, регьятвилер ава. Чаз аквазва куь исятда куь сала кӀвалерихъ галай и емишин къелемарни ава чӀехи, и жегьил къелемарни ава. Им куьне вуч, гьи сортарин, вуч емишар атӀанва куьне? За вири къелемар акӀурнава, чумал къелемар 47 штук. Заз авайдини чил са ава, инлай башламишна са 7 сотих чил я. Ахпа чумаларни икьван амзавач, кӀвализ атана чпи атӀана тухузва, 100 манатдай, 80 манатдай килигна чумалриз. Ахпа зун гьа кӀвалахал рази я. Ну, гила лагьайтӀа, мад гьи вуч лугьуди? Куьне, тарифар авуна. Куьне на лагьана, гъвечӀи сала участок ятӀани, и куьне къелемар чумалдин гзаф цанлана. И кардин сир вуч я, куьн гьадал рикӀивай машгъул яни, квез гьикӀ я? Гьар са чумалин къелемди, са бат адал атайла, бегьердал атайла, самбар гузва урожай. 5-6, 60-70 килограмм гузва гьар са къелемди. Ибур гила, например, 80 манатдай средний са авайтӀани, са еке поддержка жезва къерехдай, жуваз гузва. Яни ибур куьне и чумалар маса гузва, яни? Чумалар маса гузва. Чаз аквазва хьи, чумалар хъсан сорт я ихьтин, кхьихьтин. Къуни-къуншийризни эверна, атӀузвайди я, ацукьна гьа, даже табуреткадал ацукьна атӀуз жезва ибур, ахьтин четинвал авай туш, акьахдай затӀ авач, тарар туш еке. И чумаларни заз чиз амай емишар хьиз сортар гзаф я, вучиз лагьайтӀа агъзурни са Эминхуьре яшамиш жезва, гьана зи салан чумал тардал хьана чумалар чна атӀанва. Ина гила яру жез башламишнава. Абур икӀ ава, а квен чалай самбар чимин я, са тӀимил кьван 30 къан вилик ква куь чкаяр. ГьакӀ вядедик ана фад хьанва. Квез шумуд ихьтин сорт чумалин? Чумалар гьа са сорт я вири. Яни? Чаз мад аквазва куь хьтин гъвечӀи къелемриз инал ципицӀдин тегьерни экъечӀнава. Абур акӀурнава инал, Августин лугьудай къелем абур я, ибур, са кьуд-вад чӀере ава гьабур, гила гьа арара гьанра абур шакьве. Гьабуру бегьер гьикӀ гузвани? Абур гила башламишнавайди бегьер гуз. Заз аквазва ман гзаф салара чпи ана чардахар авунва. А куьне абур, куьне абур акъуднава куь тарариз. Яни квез ахьтин мумкинвални авач чардах ийидай? Ну, авач, ина атӀуз пасынкаяр акӀурна, ана сменриз вегьезвайди я абур. Гьам хъсан кӀвалах я. Чумал тараз фена хьана хьайитӀа, чумал тар кьурурда чӀереди. Абур хьана веже къведач. За гьа, икӀ квевай хьиз, чуьхверин тар аваз, фад жедай гатун чуьхверар тир. Гьаниз за гьа ципицӀин къелем кутун хьана экъечӀна. Гьа куьнелайвал гьа тар бамишарна кьурур хана хилер. Кьурурдайди я, тадай туш ада. Квехъ мад гьихьтин вуч фикир ава хьи? Мад гила къенлай кьулухъ питомник яш хьанва куьне? Кьуьзуь хьанва, 86 йис хьанва, ахпа ихьтин жезмач, зрение са тӀимил кьван хьанва. Ну, питомникдал алахъдай ахьтин возможностар амач, вучиз лагьайтӀа гила гьанал жуваз Аллагьди патай гьикьван уьмуьр гун хъувунватӀа, гьам ам ийида, виридазни гурай са 100 йисар, гьабурухъ галаз зазни, куь чан сагърай, атумни чухсагъул квез, Аллагь рази хьуй. Квез Мусаибов, ихтилат куьтягьнавач, сад гзаф чкайра лугьузва хьи, дигидай цин дарвал авуна, квез цин патахъай гьикӀ я, поливной, дигидай цин патахъай? Чаз хъсанзавайди я. Инлай физва центральный къубу. АтӀа къубу. Нягъуз, гьа и къубу дуьз физвайди я, агъа спикер амач, лесхоздин кӀвалай чка. Гьана авай багълар гьа и чӀал дигизвайди тир. Исятда гзаф ихьтин шегьерра, гьана чна емишар абур къачузва вирида, чнани къачузвайди. Къецепатан уьлквейрай гъизва помидорар, ичер. Ну, гьабурун пешекар лугьузвайвал, гьабур экологиядин жигьетдай ихьтин михьи туш лугьуда, хъсан туш лугьуда ман, яни дарманар, химикатар ишлемишзавалда. А вуна и ви сала, и чумалрихъ галаз алакъалу, ичер, акваз вичин багъна тарара вина. Са дарман язавай туш. Ва вири михьи ам я, ийизвай абур, ичер авазва вучиз акьван налда. Ахпа цихъ галаз фид кьукӀ гайитӀа хъсан я. Да, кьукӀ, удобрениедилай кьукӀ. КьукӀни жагъизва исятда, ацӀанва гъилядаз, атӀана зурба фермаяр ава, ана фена гъайитӀани жезвайди я. Но только гьада гайила вазни гуда. Чаз аквазва, хъсан ичер на дартал. Наполеон ичер авайбур. Ичерик квез шумуд сортар ава куьне? Сортар ацӀанвайди, бумажный ранец, розмарин, амма лугьуз сортар гила ништа, кхьена гвачирла, ну, ацӀанвай тир сортар виликра. ЧӀехи колхоз тир, чи колхоз, Третий интернационал, Дагъустанда сад лагьай миллионер колхоз тир. Багълар агакьна, урожаяр хьана, колхозда зурба агъзурвал пулар гайиди йикъариз. АтӀа ведеда. Ну, гила гьада кьулухъ ахпа совхозар хьана, ахпа ихьтинбур хьанач. Куьне дехьне лагьана, ам куьне куь ихьтин къелемчивал масабуруз чирна лагьана, гьа жумабурни кваз патарал физва лагьана. Исятда амма вири хуьрерин тӀал гьа гьам я. Заз исятда зи кьилив атана хьайитӀани, гъанала зун центрдиз экъечӀайла, булахдик ацукьзавайди ма хозманки. За чукӀулни гвайди зав, лентни ма. Яда за им, завай атана зи кьилив икӀ, за гьалай атӀана са таралай, гьадаз тӀур гудай. Са аман авай тушир, четинвал авай тушир стха. Яда атӀана икӀ авуна эцигна кутӀунва кӀанзавайди. Им чи жентда са аман авай туш. Исятда худ вяда я тӀур гуда, сентябрдин 10-ралди. 20 лагьай числодилай июлдин. АтӀа сентябрдин 10-ралди тӀур гуз жезва, значит, 20-40 юкъуз. Гьа тӀур гудан, значит, вири емишрин къелемриз са вахтар ган гуди туш. Только и хурмаярни, и хатрутбур апрелдиз гана кӀан. Амма абуруз виридаз гуз жеда, майскийни жезва, матӀа атха тӀур. Ну, ахпа и хьайитӀа августинский, амма тӀурар гун хъсан гьисабзава ма. Вучиз абур кьада вири, аман жедач, хата затӀни жедач, отказни жедач. И Кьасумхуьруьн ихьтин чилин, заз килигна, накьвадин, гьавадин шартӀариз килигна ина ихьтин шефтелар, машмашар, ихьтин емишар жезвани? ГьикӀ? Хъсан жезвайди я, ина авазвай тир персикар, самбар персикар хьанвай чи стхада аялди, чебни авачир, гьана къуни-къуншийриз, абурузни гана за гьабур. Ахпа гила Чаз акуна хьи, Агъа СтӀалрин, СтӀалрал, Къазмайрал гьана хъсан, ана гила тӀи, ана чалай мукьва хъсанзава, ма галкӀуьнизва, самбар площадьар я, вичин кьилел. Гьабур халис багъманчияр лугьуз жеда чага. Жезвайди я ма, виликра и хьана цадай тир халияр абур, например. Гила халияр цазва, жува урожаяр къачузва. Агъа Макьарин, ДаркӀушрин зонада халияр цанва, да, салар ава. Самбар амазва, зегьметдин ама жезва ма, чӀугур зегьметдин гьакъи жезва. Дуланмишдайвал ава халкьдиз. Муса Аюбович, чаз исятда гила политикадиз гьахьун чаз кӀандай кӀвалах туш, ам чи ам туш а везифа. ЯтӀани чагай лугьуз жеда, талгьана жезвач. Къецепатан уьлквейрай чаз ихьтин Украинада тухузвай махсус серенжемдихъ алакъалу яз эцигна къадагъаяр, Америка кьиле аваз, Европадин гзаф уьлквейри. Абуруз мурад тир чи уьлкве ихьтин суьрсет гьазурна тӀимил жеда, халкьдин арада къал акъатда лагьана. Ну, исятда лугьузва хьи, атӀа Москвада, Махачкъалада чӀехи дережадин руководителри, алимри, пешекарри, акси яз ида чи кӀвалахар хуьруьн майишатдин хиляй вилик тухванвалда. Яни дарвал хьанвач, инсанриз кӀвалах артухна хьанва, гьасилзавай продукцияни артух хьанвалда. Куь фикир гьикӀ я и жигьетдай? Зазни гила телевизорда ван къвезвайди я ма, атӀабуру ракъурна чи магазинра проверкаяр авунвалда, чӀехи шегьерра ма, центральный шегьерра. Гьабуруз акунва, виликандилай исятда и кӀвалах хьайидалай кьулухъ Украинада бул хьанвайди халкь я, халкь разизва ма кӀвалахрал. Вучиз лагьайтӀа дарвал хьанвач, ахпа Россия гъалиб жедайди я, гьикьван абуру авуртӀани, Украина барбатӀ хьана, чи жегьилар кӀвалериз хтана, мехъерар тунва, мехъерардай къар акурай чпиз, сагъ-саламат хьана. Амин, Аллагь. Куьне лагьана, инал туьквенар ятӀа ахтармишна лагьана. Абуру ада СССР чукӀулай вахт ава, 90 лагьай йисара. Гьа вахтунда гьакъикъатдани чи туьквенра лезгияр ричӀи хьанвай тир. Гьабуру фикирдачиз хьана и сеферни гьакӀ жедана. Хьанач, абур ягъалмиш хьана. Хьанач, ягъалмиш хьанвайди я, чи халкьдин кӀвалах ийидайди я, вири булни жедайди я, хъсанни жедайди я, вирида уьмуьрарни яргъибур хьурай, хъсан хьурай. Мад вуч лугьуда? Муса Аюбович. Сагъвилер хьуй виридаз. Чун куь хьтин инсанрал чна лагьайвал дамахзавайди я, чилин къадир авай, и кӀвалахзавай, шей гьасилиз халкьдиз суфра девлет ийизвай квел чна дамахзавайди я, квез аферин, чухсагъул. Чухсагъул квезни, атана саймишазва, куьн са виш йисар хьурай, квез кӀандайвал хьурай уьмуьрар вири халкьдиз.